Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 5 tarík Novembor 2025, budbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoyekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Rohingyar mutallek soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor eide, Busidongot ziyolot e zalem Nazi Mog bagi honó kosúri sára bon gorí raikké de Rohingya ókkolor uore beca beci zulum ókkol lagatar gorár roiyé. 2024ot e zalem Nazi Mog bagi edde military kaunsilor dormiyanot larái bon ói baade lotiyare honó kosúri sára hár tobkar Rohingya ókkolore e Nazi Mog bagiye bon gorí gorí mone hoódde ítare matti matti cóhid gorí féler, baki ziínore honó kosúri sára hóbor sára goríyare bondi gorí raikké, íinorore lagatar zulum gorát asé. Ar endilla foittó din honó kosúri sára gireftaró gorát asé, hás gorí Busidong edde Mongdur mazé kessú Rohingya ókkol asé de héçe honó umor nosár, bura gura, hóicca, jouwan, maiyafuain, morotfuain, ítarattú mone hoódde héndilla zulum ókkol gorér. Ar zettú dóri aníbo anóggoi, Busidongor ziyolot gólaibar agottú geçottú hoossuor sáf goríyare loi féle, zetorilla cis táke gairor mazé híin, sirif ek zura gairot táke de hoor híin loiyare ziyolor mazé gólai féle. Ar héçe sirif 24 gónta ek dinor mazé e hottó hána, yárfore honó elaic nái, daba nái, biyaram óiyare lapota, hóbor sára mori zargói. Yárfore sirif 15 dinor mazé ekbar gusól goríbolla bóliyare mouka de, héçe yó áte tula faní. Zetorilla zulum kotole am ókkol asé, iín bon gorí raikké de ziyolor mazé muktalif zagat, sirif Busidongor ziyolot bóli noó, endilla Rasidongot asé de Mog bagir headquarter ókkolot, ar Mongdur uttore Bendula elakat asé de Mog bagir headquarteror mazé fúañti ziín Rohingya ókkolore bon gorí raikké, ítarare ham gorá, raite dine ocúk óiye de biyaram óiyare mori zaitó sádde, héndilla Rohingya ókkol ítara zodi ham gorí nofaré de óile, héttu ottú lati mare, mone zendilla hoó héndilla goríyare zulum ókkol, mara dóra ókkol gorát táke. Ar hás gorí honíkka górwala ókkol loiyare rabta nái, ar górwala ókkole yó honó surote kontek rabta gorí nofarér, honnúa asé, honnúa nái, iín ó honíkka hoi nofaré. Sirif Busidongor ziyolor mazé 1500 foijjonto honó kosúri sára Rohingya ókkolore bondi goríyare raikké, ar hítarare januaror dóilla háñzoinna binna mara dórat, zulum gorát, ar goromor thaimor mazé gorome duk far, cítor thaimor mazé cíte duk far. Ar aijja ek bosór lóti ógiyé goi de, ziín e Nazi Mog bagiye honó kosúri sára edúkkun Rohingyar jouwan ókkolore ar Rohingyar alem mastor ókkolore dóri nizaiyare bondi gorí raikké, thaime thaime mone hoódde ítare mariyare cóhid gorí féler, sirif hóbor gán der. Endilla halotot ehón foijjonto duniyar international community, honó UN, honó ICC, ICJ ttu e yián foijjonto rukái nofaré. Uggúa bagiye, uggúa zalem, bedórmo, e Naziye zolo ziyata edún maincóre honó kosúri sára e Nazi Mog bagiye bondi gorí ziyolot rakíyare endilla kotole am zulum gorédde, yián foijjonto honíkka rukí nofarér duniyar honó insáni hókkor dhai ókkole yó. Hétolla elekar local report Mongdu Daily News or mazé hóbor yián lekíbar fúañti fúañti tamam Rohingyar leader activist beggúnore arosó goijjé, ar hítarar team e nize baze duniyar insáni hókkor hañsé yó foóñsai de yián ó hóborot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade dusra zoruri hóbor óiye de, goto 31 tarikor din Bangladecór muhajere Rohingya kemor mazé duniyattú uggúa boro international delegation giyé, héçe bútore European ar hás gorí Australia, Canadar. Ar delegation ibá Bangladecór muhajere Rohingya kemor mazé 8 bosór lóti ógiyé goi Rohingyar hál haliyot dhákottú nozor di saibálla bóliyare powerful delegation ibá hás gorí Bangladecór government ar mustokil Bangladecór governmentor torfóttu, UN or torfóttu zimma asé de RRRC r chairman Mister Mizanur Rahmanor kiyadotor mazé meeting ibá mustokil goijjé. Ar fúañti hás gorí Rohingyalla bóliyare Europor mazé báfa sinta gorédde zibá Burma Task Force ot ham gorédde mustokil zimmadar Abdul Malek Mujahed ibá nize baze doura goijjé. Ar hás gorí muhajere Rohingya kemor mazé Rohingyar torfóttu Rohingyar hás namaindar dhái United Council of Rohang e organization ibár matahate hás gorí delegation ibáye Rohingya ókkol ala dorojar taalim hásil goríbolla bóliyaré 33cán kemor mazé asé dé Rohingyar juwan bái boináin ókkol ar guragara bái boináin ókkol iíne ala dorojar taalim hásil gorí faribólla sóholot dibolla bóliyaré tarár torfóttu mustokil zimmadari loiyaré kiyadot goijjé dé yián hóborot leikké dé ettú zana giyé. Fúañti fúañti delegation híbar kiyadotolla hás gorí Triple ROC-r chairman Mister Mizanur Rahman óti ar Rohingyar torfóttu zibá organization UCR-or mazé zimma ada gorédde Mister Sojauddin Karimuddinor torfóttu yó hás gorí e workshop ibá ar mummikkalla step ókkol loiyé dé héçe Arkanor azadi lóti ar muhajere Rohingya kemot asé dé Rohingya ókkol sóhi salamot sóholotor uore tái faribólla ar duniyai bóror mazé de honó muktalif decót asé dé Rohingya ókkol ziyólot óti ar dukkór halotot iínor beggúlunor ijanda ókkol ekkán ekkán asé, step step muúntu fottí ekkán gorí zaibólla bóliyaré tará ziín wadanama ókkol goijjé iínor uore yó. Foila step taalimor uore muhajirin Rohingya kemor mazé alattu ala ói faribólla bóliyaré kucíc yián mukammal kamiyab óiye héen hoiyó Triple ROC-r officially elanottú ar Rohingyar civil society-r officially elanottú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Arkanot asé dé e zalem nazi Mog bagir torfóttu ziín Arkanot Rohingya ókkol asé, ítarar uore kúfiyator uore duniyaiye nodeké fán, ezzone arezzonor ín hoói nofaré fán goríyaré e kotol am zulum ókkol hás gorí Mondu Busnor asé dé mazé gorát asé. Oinno oinno Aikkiyab Cokto Mamfara elakar mazé kessú kessú hom óileyo mogor hás gorí Mondu Busnor mazé zibá kúfiyator uore zulum kotol am ókkol gorér, iínoré eddhékka rakí ar eddháhottú ziín ganda siyasot ókkol gorér, e zalem nazi Mog bagiye hás gorí zalemor sordar Tumin Engeye zibá eggúa nizoré nize bicí boro lidar, boro zanoiya buzóiya Bormar mazé héndilla siyasot ar honíkke nobuzé ar héndilla pawar honíkkottú nái héen hoiyaré nazi Hitler boinné yiánor uore hás gorí duniyai bórot asé dé Rohingyar mochhúr lidar ektivist ókkole zar zar boto tete mukálef ókkol gorér, kondem ókkol gorér, ar e nazi Mog bagir hórkot ókkol duniyar muúntu ekkán baade ekkán duniyar muúntu anát asé, hás gorí UN-or matahate international community loi ar insáni hókkor dhái ókkol loi, hás gorí ICC, ICJ loiyaré. Yárfore mochhúr Rohingyar murobbi U Aung Khin or torfóttu ekkán proposal mocuwara diyé dé e zalem nazi Mog bagir sordar Tumin Engare. Yíanor mazé foila cúrut lekédde Tumin Enga nizoré nize eggúa boro bahádur dhoóñr manúic buzíyaré fura Arkanoré kontrol goríbolla bóliyaré saár, mogor Arkanor mamala loiyaré bazá asé dé siríf ekkán dec, yían óiye dé Bangladec. Bangladec loiyaré honó surote siyasi ar endilla honó mamala goríbolla, honó hotábattára hoibólla bóliyaré yíanoré zorurot nobuzé. Zendilla egóic siddi zamanar mazé hás gorí Rohingya ókkolólla bóliyaré beggúnottú aró boro noforot ar boinné dé zalem ar honó zon notáibo. Ar héndilla honíkke zamana ibár mazé goríbo diyó nái, siríf e zalemor sordar Tumin Enga ezzon asé dé. Ar hás gorí híte Rohingya hoiyaré Rohingya ókkolóre toslim goríbolla bóliyaré yían zorurot nobuzér. Mogor híte eggúa ettór jahél dé, ze honó woktór mazé Bormar zalem military council hókumot loiyaré arekbar mili zaiyót fare, yían híte goré dé ham, ar hían ítar cán héen hoói. Ze honó októr mazé Bormar military council loi dhil gorít fare, yián tamam Rohingyar lidar zanoiya buzóiya beggúnottú húciyar tagonnan bicí zoruri hén hoiyó íbar boyanor mazé zahér goijjé. Aró híbar siyasi tojuruba hísafe ehón foijjonto bútore bútore military council loiyaré, e zalemor sordar Tun Min Aung loiyaré hotábattára bútottu soledde héndilla hóbor íbattú asé dé yiánoré yó zahér goijjé. Hétolla hás gorí Rohingya ókkol hámica húciyar. E zalem bedormo Nazi Mog bagi ze honó októr mazé ze honókkan gorit fare. Hétolla ehón kissú hotábattárar mazé yiáno hoiyé dé asé, uggúa takotwar fóuj zibá Mog bagi, híbaye ar uggúa takotwar fóujor fúañti zodi muáhaida goré dé óile faidattu háli nái hén hoiyó, héndilla kissú hotá hoódde yiánoré yó zahér goijjé. Yárbaade arekkán bidecór dhoóñr hóbor yían óilde, aijja 5 taríkor din duniyai bórot yár age nóode héndilla dhoóñr ekkán hísthori loiyaré hóbor niyóille. Yían óilde Amerika Niu Yorkor mayorul elekcon óiye dé héçe foóilabar tarikor mazé ekzon musólman 34 bosór umor Zohran Mamdani íba jitte. Ar íbar muhálefotor mazé Amerikar ehónor raza Donald Trump óti ar duniyar beggúnottú aró thiañola Elon Musk, hítara dinúzone endilla kucíc goijjíl dé ze honó októr mazé Zohran Mamdani jiti nofaríbolla, ar zodi jitedde óile Amerikar gormentor torfóttu Niu Yorkor mazé honó gorment modot nodibó ar gorment suhúlot nodibó, hén hoi elan goijjé dé asé. Yárbaade yó Allaye ziyán saá híyan óde, zaré ijjot dito saá, íbaye ijjot fade, zaré beijjoti goré, íba zorur beijjoti ói zagói. Hétolla aijjar duniyai bóror mazé foóila thop ek lombóror nius óiye dé yián héndilla halotot soler. Fúañti aró Zohran Mamdanir kamiyabir mazé fura Yurop óti hás gorí Amerika aró oinno oinno dec ókkolor mazé húci ókkol manadde asé. Ar Zohran Mamdaniye boro boro elan ókkol goijjíl dé éçe bútore zeétte Folostinor Gazzar mazé duniyar beggúnottú aró bor zalem Netanyahu Israilla íte zulúm gorédde híyanot ze honó thaimor mazé zodi Zohran Mamdani Niu York Sitir meyar bonodde óile, honó októr mazé Netanyahu Niu York aiyédde óile kanuni toruwore bon gorí felaibó hén hoi elan goijjé. Ar lagatar Folostinor Gazzar musólman mozlum ókkolólla bóliyaré modot gorí zaibou dé yián óti ar awaz tulí zaibou dé yián óti ar Amerikat asé dé musólman ókkol iínolla yó ar hás gorí muhájer ókkol iínolla óti ziyán nize yó muhájer. Yugandar mazé foida óiye, 7 bosóijja umoror mazé Amerikar mazé setel óil, ar híyarfore nizor zatir nosól óiye dé Indiyan. Ar búçor mazé háraiyé dé 67 bosóijja yar agor Democratic gormentor Andrew Cuomo-kure háraiyaré jit hásel goijjé dé yiáno hóborot leikké dé ettú zana giyé. Fúnoiya buzóiya Rohingya báibinin beggúnoré assalamu alaikum.